Horas madihita saluhutna. Nahina holoman nami di bagasan Yesus Kristus. Manang di dia pehita maringanan. Mandok muliate hita tu di bata. Ala pasu-pasu naung dilehon tuganup hita ro di sadarion. Nang samani mandok muliate hita tu akan aposan ni Tuhan. Naung paradehon tiki nalaho pasahaton persiajaran di tikion. Horas tu amang pandita Sianipar, pandita Purba, pandita Utasoi. Horas amang pandita. Horas ma amang horas. Sehat itu sudah kan? Amang Sehat, pandita. sehat. Amin. Puji Tuhan. Seanggiat persiajaran nalaho persyajarata di Advent Batak Ministrion boi gabisada buhal di pertondiata jala pagarahon haporsyata tu de bata. Tikion marsiajar mahita sian persyajaran sekolah sahabat pasapuluhon uluan persyajaran ta di tikion ima partordingna taparadema tikita tabegema ayat syapilon didok songoron ayat syapilota sian sibolis do halak na mengulahon dosa ai sian mulana do mardosa sibolis laho manegai akka ulaun ni sibolis do umbain naro anak ni debata sada Yohanes 3 ayat 8 laho mamuhai persyaratan dohot serep ni roha hupangidon hamima haradean amang pandita utasoit tangiang pamuhai Martangiang mahita. Alea manami debata Jahoba na di surga. Sitau madok mauliate do hami tu ado pamuale Tuhan. Di bagasan tikyon naing marguru hami sian hatam nabadia. Taringo tu persiajaran nami ima partordingna. Hurupi mahami ale Tuhan. Gohi hami marhite to di porbadia. Asaboi dia tu si hami hatami jala diulau kami siganu pari. Sudena ubege hatamon ale Tuhan. Manang di dia pemaringanan. Songgopi mamarhite to di porbadia. Leom matuhami akan narikot pasu-pasu mahami saluhutna. Sesama le Tuhan dosa pangalisyon nami. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amin. Mauliate godang tu amang pandita M. Hutasoit na paradehon tangiang pamuhay. Tuhita amang dainang di persyajaran sekolah sabaton partordingna adong sada naboy hujahatu hita saluhutna idok samonon manghiuton baritai turpuk di hata pertontangan parlangitan gabe tumakas di atusi jala hasitongan marisihon pangatusian bolon laho mangatusi gumudang di parange ni partontangan jala songon dia partontangan ni patorangon barita ni hajahaton noaing marsyajar mahita amang daina di bagasan sa mingguon boha ahado partordingna di bagasan saminggon. Taparsajari ma di bagasan saminggon dari patorang akka na poso ni Tuhan mardongan muliate. Suku-suku tu amang pandita
purba ima di persejaran hari Minggu. Ahado tahatahon disuruh-suruan na tinongos ni debata di Tiopi 20 sada hari lelengna patorang amang maju sautik sian persejaran tahun mau lihat Mole ate amang paddita hutasoit di suku-sukun ng pinarade. Ahado hatatta jala hatam disuruh-suruan na tinawag sendiri bata di Tiopi adong hata di Tiopi. Matabuka pasajaran di pasajaran ariminggon tung takkasia di patorang di si ia suruh-suruan na tinawag sendiri bata di Tiopi di pangidoan ni panulirang Daniel. Di pangido mana pangido tu bata asalian hagugon ditongos suruh-suruan lau tu si Daniel. Di dia molo tabuka di Daniel 10 ayat sada rodi 14 tung takkas do tangiang ni si Daniel na mangidohon suruh-suruan tu debata. Alay damang dainang songon na taida debata si Leban. So natajahan natapalsejari di sabak potang di dia si Elia na maralohon si Oba 150 panurirang di Baal. Buo sa pitalu di bayan halaki akka suruh-suruan na tinongos ni debata marhite hajahaton na si. Alay, di suku-suku ni sungod dia tutu buo sa peditiopi debata suruh-suruan na lao silanon na leleng na tulminggu manang 20 sada hari. Alay, molo debatasi gonggom langit sa luhut na margogoro debatanian na langsung tol dilehon suruh-suruani lao malusi tang pangidoan ni si Daniel tibuhian bodo. Alay laong molo tabuka parsiyajaranon tajala tajaha di Daniel sada ay dari 10 ayat sampai 10 paton di paimade matado hamulak ni rohani hajahaton ni Raja Kores. Jalan mulu tahu ka masih pasejaran sekan tolu minggu maliling na marukil maradopon hagogon hajahaton margogo manalon hagogon na mangula di bagasan rohani si Kores. Sadok na tarbani par di surgo pan haluan ni bangson de bata nung nga di ulaw tolu minggu 20 hari de leon law mangido hamubaon ni parrohaon ni si Raja Kores asa paraloan na songonita dida dang di pangasahod de bata uason walirokon ang padita utason nakingan aro hatamin na de bato kubereng wida jaloh parwahon tung masay dinggan partording na nabinahin ni debata di paima 20 sada ari di paima tolu minggu molo siang kesehatan mandokosonari molo tasomalhon mangulaw sada si ulaw 20 sada ari ima gabe hasomala dihita 20 sada ari ilian hasomalani taulan hasomalani iga betabiat gabe parange gabe bakko madihite molo nadenggat taulahot di 20 hari nadinggam mataulahot tu satorusna najat taulahon najat ma alay diso dipangido tolu minggu 20 hari asaboy mulak rohani Raja Kores dileo do partikiyat tu musui dot hagogon naso pitor di patuduk alay dirahut di bagasan suhat-suhat ni bilang-bilang ni na dua matot tangi dang di patudon di dia bilang-bilangan ne memang adong do idaun suat-suat di bagasa patot tangan parlangitani jala akka suruh-suruan na di badua gijang uduk di suhat-suhati na di bagasan persiajaran manghutog gorna ima partoding na partodingan na ikon ilejo tu najahati partikian manang namuba do manang nadaw ima tadani wasoni debata jadi molo dinata surati tajaha
jalan na tabigi, tangga men na, gadyang ni murta sa dikyon, dohot liling ni Roni debata, aro Roni debata pa doa liyon, nagabisa dat partikia tuita, law manguba parangetta. Imabalga ni holong ni debata. Dibaga sa labatan nasing, manada di akka suha-suha na olo dang maul, molo taboto partording na, naong ditaryason. Ia debata matkarejo hulan mga saon holong. Nabodo molo na badali, na juguli na jati, bodo langsung tipul hono ni debata. Ale daon. Di pasobo, tani dia, asa mula jorohan ni parjahati. Molo itu tanami dokon, dia hambla ni parjahati do na penting. Jala holong, dang digogohon. Nang jala holong, dang digogohon, iya ido nagabi ujahan ni harajahon. Harajahon na. Holong ido dihagogohon, dipaksa terus. Hata mado iya debata markarejo holam mangihuton raut na tubuh sian holong. Rurut na tubuh sian holong. Jala mangurupi hita gumudang mga tusip partot tanga boloni. Tugsong ni personali na tabeleng partot tanga bolon na masa di portibion wala sada do uruhu ni ima holong. Jadi mangihuton hata suku-sukun na pinasaan niya mga pagdita hutasoit, ado atam disusulun na tinongos ni bata di Ethiopia, 20 sarari liling na, asa tungdo marsiula arohan ni Raja Kores, nang marsiula kakarohan ni kaparjahat, boy halaki mangihuton, jala manobba debata. Jala tong pehita, kutong do persejarah tuhita, molo hita do tong na manobba debata, dibagasa partot tanga bolon, molo lile debata petiki molo song tu sida panuriang Daniel tolu minggu manang 20 sarari tong mata pasa dili tatutuhan ay tong do debata na mga liat tong do nalanon debata ali sabar hita paimahon adigad do na dileo debata sursurani nalo manolok kita omara sa rasotik amang padito tasoit mga lusi sukusukun na pinasa ni amang padita utasoit mardongan moliate Mauliate tu abang pandita purba na patorakon parsiajaran sekolah sabata di hari Minggu. Jadi sebenarnya anggia dinggan ihita. Noain suku kami matu amang pandita sianipar di hari Senin di songono amang pandita buasa ma rikot situtu unang manghalupahon baga-baga nasamurung. Bodi patorang amang pandita sianipar sotik mardongan moliate. Mauliate ma di amang padita yes manukalik na pasahatan bogon suku-suku muna na tung maseuli. Jala buasa mariko situtu dihita asa unang makalupahon baga-baga na sumurung. Aharu bagaimana sumurung bagas prasejarah tahun. Iho basi hami ma pangalusyon na amang padita. Turput ni prasejarata di bagasan hari Senin, imadokon naga di buku pangukapon. Ripun saluhut do paakka parwaso hajahaton na digijang di pertentangan parlangita di bagasan buku pangukapon, di sisi bolis di gobarhod do naga nabalga. Nama dopang debata jalan na patotohon liat ni portibion. Atau dia lihat ni portibion. Ahar lapatan lihat ni portibion. Humaliang. Sian habisar tu asudutan. Sian dulu turuan. Saluhutna nunga digonggomi si polisi. Molo tajaha pangukapo sa pulutulu. Ayat sara dualu. Ang suku-suku ni son. Satu dia do bolat ni gonggoman ni si polisi on. Molo dia sada kosonoma. Dungi hidama ruar sian laut isa da binatang 10 do tadukna itu uluna di atas ni akad tadukna adong do 10 tupang manang mahkota jadi di akka guar pangisahon do di akka ulunai pangisakot to debata lapatanna molo tajahon di ayat 4 gabe di soban hasida managai
nasida isero na astuan nasida son pangisini pertibion ala ibana do mangalehon sahala tu binatangi law si sogba ma binatangi akka ninnama ise do tudos binatangi ise no tarbay marmusu do pa ibana gabi jongjong majormai laho magdoko debata bahwa huaso ni sibolisi nunga belia di pertibion na digobarhon songon naga manang binatang na haruar siya laut na magabahon huaso na balga jala huaso na gugu nagabe pangonggom di pertibion nagabe manahi na hijolma mangulahon akka tahin sibulis. Jadi di dokkom masongono muse di ayat sa walu so ni saluhut pangisi tanom may bana nasta surat guarna dihao ojak ni pertibion mana dihao ojak ni hasiangan di buku hanguluan ni biru-biru na tarbunui lapatanna so ni saluhut ma akkajol madong na manguli pertibion nasta surat guarna di buku hanguluan ima di buku biru-biru ni debata nak tarbunui ima astuanna Yesus Kristus. Jadi sudah akkajolma naso berpihak tu Yesus Kristus disobba ma ibana. Naga manak sibolisinda da hola dopat debata marporan. Dopat dohot akka naposoni debata. Alai ibana di gobarhon nagabe parhuaso dipudi ni arajal pertibion na mangalili bangsa ni debata sian narobi saha rasa tikion nang rasi hasudan ni pertibion nagai dilehot gogona nang habang sana doa sahala na goda tu sada binatang na ruar sa lauti binatang na ruar sa lauti gobaran na sana huaso na dilehon nalaho pada laton lomo ni rohana di tonga-tonga ni pertibion. Binatang na ruar sa lauti dilehon matu ibana suara makatahon hata na balga dohot pangisahon janelehon matu ibana huaso mangulahosa sa liling ni 42 bulan goa laliling na. O sada pangukapot do piyon, sada alata do piyon na sa puluhan ong do pe akastuan na lebih godang manang na lebih lebas dope. Lapatan na sibolisi nunga marhuaso di tonga-tonga ni pertibion. So nari suku-suku dita isir sibolison. Molo tajahado di buku Yesayas bidu sa propa sa puluhan anggo najolo sibolison bitang sidongdong. Lapatan na bintang timur. Ada bintang sidongdongon. Bintang sidongdongon don na boy di bereng mata ni jorma tanpa alat dung buha-buha ni ari. Akka bintang nasingi ngam nunga betar bereng be. Ala nunga rohasia datiro ni siangan. Ala yang go bintang sidongdongon idol bintang parpudi na boy berengon. Alay dung bisar buha-buha ni siangan mago maimana. Ini dok kondison ho ale bitak sidongdong, ho ale anak ni sibuha ni ari, anak ni sibuha siang ari, lapatan na nape imana, bitang natang masetorang utorang siap bitang kanasing, ale yang go imana, anak ni sibuha siang ari, lapatan na, anak ni tinopan ni debata de mana, isedo sibuha siang ari di hita, ima debata, sito palangit do tano, alay yang go imana na tinopani si buah siang hari do nape imana bitang na magmodak sumodang na siya bitang kanasing di guari may mana bitang si dongdong alay yang go imana na tinoppa do alay mar sinodang do imana sinodang na lubi sumodang do siyan akka bitang na asing nang dibagasan huaso nang dibagasan hadulan na nang dia kanasing ubal gado sumodang na ido ibani madokon bitang sidongdong alai molo tajahau di buku pangkodok 12 ayat itu dokon masongono dungi masa maha musuh di bono gijang
martotang mamikail rap dohot akka susuran na dopak nagai. Marmusu managai rap dohot akka surusuruan na. Jadi dipabali naga nabalgai ulo na robi. Aharo lapatan na ulo naga nabalga ulo na robi. Ama buat pikirata dia na robi na jolo ulo ki marsaru do imana na laho manaluhon si Adam do si Hawa di Parla Eden. Jadi asa bodo pikirata mulak tupudi inaidokon ulo na robi. Nah, na margoar sibolis oddo na perlu sipasatut tidak dibagas seperti kion. Na margoar sibolis dohot setan. Lapatan na sibolis. Sibolis lapatan na hahulumon manang hagulapon. Jadi anggo bitak sidongdongi nunga be ditahi mangihutto lo marohana nalo tu debata. Alai tiki kobari mana tu debata bitak sidongdong doi mana. Alai dung marsirang imana se debata di pabali may mana siya banua gijang siya surgo gabe hagolo pahagolapan na may mana manang hahulumon. Dan bitak sidongdong be. Jadi dia ka pangulahon na pe gabe hahulumon hagolapan do itong debata. Jadi ima arapatan na sibolis. Ahar lapatan na setan. Setan lapatan na musuh ni debata. Ido konison dungi masa mahamusuh di banua gijang. Ay musuh ni debata do hagolapan manang hahulumuni ima na deguari sibolis. Jadi manaing na marhuaso di pertibion. Ahar suku-suku emang si manukaliking ahar baga-baga di hita. Na sitio pota. Ala nunga marhaso sibolis. Jala nunga hagolapon di pertibion manang hahulomon. Nagabe marhuaso di pertibion. Nagabe manahijolma mangulahon hahulomon nang hagolapon. Lapatan na hagolapon. Marsirah sa debata. Mangulahon sakap na alo te debata. Hahulomon hagolapon dui. Alai mangulahon sakap mi debata. Hatiuron pasinot dang dui. Alai sibolis dot akalalena torang adong do nang dinasida suak-suakna oddo dihita nagabi pangaropa dihita manang nakinga baga-baga adong dinasida suak-suakna doho mai suasua partikian adong do partikian na pemarhuas meli pertibion hahulumon hagolaponi nagabi manguasai pertibion lapatan na mangarajai jolmai aong do di mana suat-suat di partikian. Di baheni marlasi roha mahamu. Akka banua gijang do pangisina. Marjia matano i do laut. Ay nunga tua sibolis tuhamu. Marima situtuma. Ay diboto otik na matikina. Jadi baga-baga dihita otik na matikina. Jala sibolis hagolaponi. Jala hagolaponi musuh ni debata ima setan. Diboto do partikian na. Nunga jonok partikian na saotit na matikian na sibolis ay diboto otit do partikian na otit na matikina dohot akan nalaho na masa di papata di bagasa buku pongkapon jongjong mangihuto tiki hasurangan na patuduhon suhat-suhat ni partikian nunga be otik di sibolis jala ima hasudah ni pertibion jala disima haroni tu atta padu halihon jadi harus mentang nama nagam-baga-baga nape marhuas bolisi dua pertibion. Alai adong donasida suhat-suhat termasuk suhat-suhat di partikian. Otik nai nama partikian na. Alai nape ibo temana ti partikian na. Sude di hagagugon na dia kausahana boha asa mabuat jormai laho tuak kaabingan na malua sa debata. Alai nunga di patalu debata melis Kristus di hauna tersilangi kuasan sibolis hagogon na porsiati mana ima saluhuna na liatu hita asa margogo hita manaluho sibolis oma amang padita si manukalit na boy hupasahat kira mangalusi buagon kumuna mardongan mauliate sidobuti mahami Mauliate dia mang padita si anipar ngatong takasbe bigi hami di hatorangan Mengalusi suku-sukun na pinasahak ni amang padita si Manukalit. At panukumami ito amang padita hutasoit.
di bagasan Job 2 ayat sada rodi pitu, ahado amang padita ruhu ni partotanga bolon na dipapatar disi. Boy amang padita utasoy patorakon madlongan mo liate. Mauliate amang pandita e purba ahado ruhu di partot tanga bolon na dipapatar di Job 2 ayat sada rodi pitu. Atong molosong ni aja amajo ahado tutu ruhu na adong di Job 2 ayat sada rodi pitu. Apa ihuti hukmat dison uluan ni bidu duaon pangujunan na dumokdok tu si Job marhite siap parsahiton. Ayat sada alai jupang musema dinasadari robe akka anak ni debata lao jongjong di joloni Jahoba tungrodo dohot sibolisi di tonga-tonga nasida jongjong di joloni Jahoba. Kenapa dua on? Dungi di dok Jahoba matu sibolisi. Sia dia dohoro. Jadi ninna sibolisi ma mengalusi Jahoba. Siap parau tautan. Doau mangaliati tanui. Ayat tolu dunginin na Jahoba matu si polisi. Atehe nungatung diiburu roham na posokku si Job. Aida ngadong bawa tudotso ni bana marroha di tanui. Daulakna tigorna biarna mida debata jala di pada rohana sian hajahaton. Satong dope marsi hohot rohana di hadaulatonnya. Atik pe dipinggil hoahu dop pakibana. Lau mangago suada anak. Opak dunginin nasi bolisima mangalusi Jahoba. Hulik kuling sikat ni hulik kuling. Ro di nasa na di bana dilehojol maidoi sikat ni hosa. Ayat 5 alai tung surah di surduk koko tangammu majama holi-holina dohok sibukna manang soburanna maho di hapataro. Ayat onom dunginin na Jahoba matu si bolisi ida mak sahak tu tangammu maibana asal diolani ho hosana. Tapi tu bang dungi ruar masih boleh sisian adopan ni Jahoba gabe hona puru godang ma si Jobi di bahen sian palak ni pakna rodi pak uluna. Jadi on sada ruhut manang partot tangan nabulun ima dia dopan ni si Job. Adong rapok bulun naparjulo adong rapok bulun di rapok bulunon Roma akka yanakon ni debata tua dopan ni debata nang suru-suruan laus dohok musero sibulis. Jadi napa dua di syukur debata masih boleh. Nasa dia doho. Ahamalus ni sibolisi siap parao tao tanin. Kata boto molo mangauti manang mangadangi molo istilah di barus didok maradangi lautu sadon marhuliak kuliang mangaliti macam mo ima karjoni sibolis. Jadi napatuluhon
didokon debata ai di berekodo na posok kusijok soi nama burjuna soi nama daulatna soi nama tigorna burju mangoloi debata wah itu rodo sibulis kan ope dah inna ai na di pasu-pasu hodo ibana na di pagari hodo ibana na di haddak kadangi ho doho wasom uji jo unak pasu-pasu ibana uji jo buka jo ada kadang naik asa diburai honin bah atong ingot dah unang bayan na ha unang bayan posana aguan manang unang aguan posana sahat di hoy ban so ni ma ruhuk ni parsoala bolonon alai totong do sijok setia manang daulat manang partigor roha tu debata dang adong posom dang adong burak tu ibarat jadi imamang pendeta kami naboy hualusi ruhut ni parsoala bolon tu si job hita pe moloto tong do hita setia manang burju tu debata di leot debata do hita gugu waso si parmonak kita mengadopi hasu sabolon api subian si bolis daw may siap kita ay debatado do ngatta na mga guguy hok kita mangaliot tu kita hamona so ni mamang pandita kak palagadyang nabuhay ko pasahat mardongat mauliate godang tu amang pandita M. Hutasoit na patorakon persejarata i hari Silasa. Noaing lanjut mai tu hari Rebo suku-sukun tu amang pandita purba didok songonon amang pandita songon dia do hati goran ni Yesus na mandok sibolis pagonggomi portibion upasa matu amang pandita purba mardongan mauliate Muliate di suku-sukun ng pinasaat dala pinaradi niya mga pandita si Manukalit kalingon din sungod dia do hatigodan ni Jesus na madok sibolis panggonggomi portibion. Mulatab ka pa sa jaranon didokon mga pangarajay ali adong ibagasan na sa tokkin. Memang song ni daharo song napatapal si Jar sinakiani na pinasa niya mga pandita si Anipar, idu tumusekan na ipinasa niya mga pandita Hutasoit. Ima na magbigkas may na di palaw na blokkon si Bitang Sidokdoki. Bitang Sidokdoki siyan Banua Gijang. Idabuhot tu Portibion. Jala ditiki di Portibion, pinapajud pangimana do debata, makatay taringot tu si Jok. Idokko debata mangiburu do hate, mangida daposok ku si Jopi, ay dokko si polisi, ala na di pagari ho di mana jaga-jaga ho. Jala tikini sa dorang soysuk ko ni, nasa dia dahoy na to si polis, mau taot, magkaliangi Portibion. Jala di ida masijub. Jadi di son, bahado, hatigoran ni Jesus na madok si polis panggonggomi Portibion, jala takas dui. Jala idokko debatape di Rom 12, unang saru pahita ki Portibion. Ala ng Portibion ing anak. Alay, molop. Sarop bang do ita, sarupa do ito do si Bolis. Manang nahita sada sisian ni si Bolis. Ba, pamenganat da. Jadi sondokom molo si Bolisi panggonggomi ni Portibio satok tipo. Dinaro debata pa dua alio nanong. Adong do tikina napasudon na do ima si Bolisi. Manang na parjahati. Nunga tayo di baga sa pasyajaran na jolo. Na di jolo. Di baga sa patotangan parlangita si Bolis do akka si huto ni bana sa toki dilehon luat gonggoman na torang di Portibion. Dirahut manghuton patording na.
partordingna dang holan makolangi ulaw ni Sibolis. Sibolis doh akka si hutto ni bana. Alay doh do partording nai makolangi nang ulaw ni debata nalaho padahom manang mangurui hajahaton si satok kini. Adong di bagasan luat gonggoman ni musuh. Memang ido Sibolison marwaso di mana no ang diportibyon na mga huton dala napahulakon akka debata akka pangihun debata siya debata. Samo sa idokon pada na baru pajojorhon sada parporangon ditongotongan ni harajaon hatiuron dot harajaon hahulumon. Balirok ko nakingan patorang padita siya ni pan nakingan molo talimang-limangi tayo to persejarah ni iya molo si Bolison bitang si dokyad doon tiki di surgo ale dung roh hajahato di mana di palau may mana blok kung may nasa surgo gabi agula pong may mana dung sidungi gabi hajahato madiula ko di mana ima patoktangon hatiuron do haholomoni ale nang pesongoni adong ruhurut na makolangi di napatut si patupaw ni libata alay na totong manghihuton ujahan ni panggonggomiyon na. Ahame na parjolo, mga leon lomo ni roha mamilit tunatinoppa jala. Napaduahon, parpadana di partording na dang taboto tahe bilangan na sahatu sadalion. Waluta rimang-rimangi. Di baga sa partotanga bolonon, iliad tuhad do dua debata dua ruhutna parjolo ileo do dihita huasa la mamili kita na tinoppa diledo dihita huasa la mamili manghutto debatado manang nadang alanya ha parpadana di partording na dang taboto tahe bilangan na sa tusadalion ale huasa mamili tiarong dihita imaruhuna tayhutto dumanang narong debata lomotta taalo do debata tayhutto Sibolis lomotta ima huwaso memiliti taida hajahaton do si tonon na totong adong taida molo adong jol mana jahat ketong do adong na tinon na adong itaw ni mana upa nila bani hajahaton ni alay diari parjongjong ni partotanga boloni ya tusi do suha na nilehon debata dalalaw manaluhon hajahaton margogo mahita mga tusi buasa masaluhunay sa rodi hamonang na parpuri sa debata dopak hajahaton perlu tapi kilsonari asaboy itong tapilit di dalan na tigor maradopon akapartop tanga bolon na sonarion diyan malidok ko ng padita siya kali nakingan dia do hatigoran ni Jesus na madok si Bolis panggonggomi di Portibyon molo satok kinom memang ada orang soro Tuhan dapat dua lion imana do panggonggomi di Portibyon ala tong tari mangrimangi mga tusi meta damang dainang tung songoni pe hajagoon ni ahulomo ni hajagoon ni Simulisi law manggonggomi hita law mga utita sa padaw kita sa debata sa tong tabilangi enaro na matuhan na padolion manopot at kajolma na porseya di ibana jala ditogu ibuan tuhara sulgo ng pinaradina o mapalseja ratuita majala alus ni sukusuku ni maldongan mauliate Mauliate godang tu amang pandita purba na paturakon parsejarata di tigion mudah-mudahan tapilik marenggan haru Jesus tapilik unang mana asing manang Sibolis. Noaing talanjut mga persejarata di hari Kamis suku-suku tu amang pandita Hutasoid. Suku-suku no amang pandita. Songon dia pambahenon di patupa mangihuton akadalan na adong songon haporsyahon dohot tangiang. Ipatorong amang pandita Hutasoid sa utik mardongan Songod dia do dalan dohot pambahenan
haporsiaun dohot tangia. Memang ikut sadalat do haporsiaun dohot tangiang. Ya. Molo martangia kita ikut porsia do kita dijak pun debata nata pangido nata tangia kuni. Molo tabereng di parsejarata dari kamison uluanna suhat-suhat dohot partordingna. Jadi partondingna dibain debatado adong do olatna adong do batasna sungo dia ima partot tanga boloni dang naga bisi bolisi marhua marharajaun salilingna alai tu hatta debata manggatihon saluhukna akan hacit nalungun na adong di ngulutta molo dibayad di parsejarat to pangukapon 20 sada ayat 4. Jadi apusan ni debatama nasa ilu-ilu nasida sian mata nasida dang adong behamatean nang arsak ni roha nang anggu-hangguk nang nahacit dang disibe ay nunga salku na parjului ido di surat ton di parsejarat to dang adong benina akahamatea nahacit anggu-hanggu molo karejuni si polis don parmatian manian akabangsuni Tuhani say marsi taon manian di paporsuk di pagosa-gosa adong musya adong maniam musya mangihut ton ibana ibana songon parsejaratan asalpui porlu ibana disobba si polisi ape diolati tu haddo saluhupna olat debatado si sobbaon si ihut ton jadi ikon sadalat do tangiang dohot haporsiaun marhite pambahena totu di suku-suku nyamang nakaningan songon dia ma pambahenani ikon tapasah ma dirita ngolutta tu dibata asa salpu sude akana hasid salpu sude hamatean arsak niroha anggu-anggu dah ngadong be ai diliur debatado kita hamonangan asa tugu aporsyota dari perpudion si parmonang mahita itu jadi ma sautik na boyo pasahat amang pendeta nami mulai tema Tuhan mamasu-masu kita Mulai tegodang awang pandita emutasoit na potorakon perserata di Kamis. Lain, tapi gema rimpunan di bagasan saminggu na di patorang dohot dan dirimpun mampandita El Sianipar. Mardongan muliate. Mulai tema tu amang padite simanukalit na pasatu partikian tuahu na lau pasatu ripunan ni persejarata di bagasa mingguan. Di hari Minggu sada surua di Tiopi di bagasa lapatan nasing manada di at kasuasuhat na olo dodang maol molo taboto partordingna naung di tariason iya de batam markarejo holan mangasan holong jala holong dang diguguhon ido penagabe ujian yara jaunna hata namadok iya de batam markarejo holan mangihuton ruhu ni na tubuh sian holong jala mangrupi hita gumodang mangatusi partotanga boloni di hari Senin naga di buku pangukapon ripunan di saluhut dopa akan namar huaso ajahaton di benua gijang di pertangan di perlangitan di sida si boleh si gobarhon doho naga na balga nama dopang depata jalan patau-tohon isi luat ni portibion alai si bolis dot akka alena torang adong don nang dinasida suhat dohot suhat ni partikian jala otik na matikina
nang rona majari pertibion, na rona Jesus Kristus na mangal akan na proses di mana, jala di dokon di pangukapo sa puluh dokon, si bolisi ay diboto do otik na matikina, jala margogo may mana na manalu na kamanisyaon, asa gabi to abingan na, jala taguguhom ma di bata, pangasama ma Jesus Kristus, asa margogo hita, lamu jorok jala miat di imana. Di hari Selasa, berita sian si Job, di bagasan buku Job di lehot do hita godang di persejaran taringon di pertanga bolon na tutu adong alai naking na pinasahat na amang padita naking adokon hape na masa dingol si Job tetap do daulat ko ni rohana mangyuta di bata ala nunga ditadda imana jala di ida imana hinadenggan asini rohani di bata holong di bata jalan kuasa di bata di mana dan musat imana ahapit na masa di mana siat debata. Mulai dari Rabu, pangarajai satokin di pertibion. Padan naik baru, pajecoron sada perporangan di tonga-tonga ni harajaun. Harajaun hati urun, do harajaun hahulomon. Ia hahulomon iman narosya sibolis, do akka hajuk katunna. Sada sian sakka ni Kristus imana lahu manaluhon harjan sibolis lahu manigai akka ulaon ni sibolis do ubahen naro anak ni debata Jesus Kristus ruo tua tubanua pertibion. Persejarah dari Kamis naik menabaru pasahat ni amatta padita hutasoit nak kiningan suhat-suhat do perterdingna pertetanga perlangitan sasitong na ima pertetanga dopak parangin ni debata. Hinor honi pangisahon ni sibolis dopak hasitongan. Pangisahan sibolis dopak hati goran. Pangisahan sibolis dopak harai pangarajayon ni debata. Isong sada na pinangido ni uhum siya perpadanan di perlangitan. Pertetangan si songoni dang tarujungi moloholan marhite hagugol sabing. Alai diha perlu hodo disi sada tadda huasa gugun. Di bagasa dua berita taida madisi adong do suat mana pertordingna. Dohot torang ni adong pardomuan ni tangiang dohot diha porsyaon. Panipuli ni ripunan na dihita di bagasa pertikian. Jolma na madabu tu bagasa dosa gabi hatuban ni sibolis do sikop. Sakap ni Kristus imanalaho paluahon nasida sian hagugon ni musuh boloni. Jolma manusia di perdagingon di paeleng rohana mangihuto tahan sibolis. Jaladang margogo ibanalahu manaluhon musuh boloni asing sian fakir Kristus. Si pargogo na seturusan ima murid Kristus nang manaluhon hajahaton ni sibolisi di hal tersilang. Imamia di bagasa rohatta, manugunogu to ditta, jala mangalun hagugon, tugalo kita marsada-sada, nala manaluhon, akka tahi ni sibolis, jala akka najat siya sibolis. Oma amang padita na bubasahat, di punay persejarata, di bagasan sa minggon, mardongang mauliate, sirubuti mahami. Mauliate godang tu amang pandita El Sianipar na pasaton rimpunan di Parsadarion persejaran pasapuluhon. Saya giat munang hita boy mabain na dinggan dinguluta. Noang martangyang mahita tangyang panipuli tapangido ma haraden ni amang pandita purba mabain tangyang panipuli. Tapasada marhata martangyang mahita. Ale Tuhan Jehovah, madok melihat kami Tuhan di pertikianon. Ala sido holong roham na malihot di tikinami sa tikiot Tuhan. Di nalang rangi persejaran pasapuluh di persejaran sekolah sabat. Di mana maruluat Tuhan partording. Sanggi ma Tuhan, kami na ubigi jalan ng patorakon. Ito kami Tuhan hasitongan. Songodepe Tuhan partot tangobolon
di partikian di pertibion sianggi matuan hami nang maboto hasitongan jalan mangihuton hati goram mahami Tuhan ko di saling liling na sa roh di na paduahliw na nung roh Tuhan manomu mangalap na porseya di guarmo Tuhan pasatami matuhan sudah tikinami dala parngulon nami paso-paso amang padita hutasoit amang padita si anipat anang amang padita si manukalit ng soni Tuhan padita purba di na paradehon persejarah sikola sabato Tuhan paso-paso ng sude na sa totong manangihon mangihuto persejarah non siyang giat Tuhan di dia pe maringanan di paso-paso de bata pasatay matuhan tangyang namin sa marusa nami bangiro kami marhite gon ni anak menung mati humukop kami amen. Amin, amin, amin. Mauli te godang tu amang pandita purba na mambayan para deon tangyang panipuli di persejarata di pasapuluan. Tuhita amang dainang hami sian Advent Batak Ministry mangido tuhita asa YouTube Advent Ministry on boy ta like subscribe dohot membagihon mangalean tu akadongatta manang di dia pehita maringanan. Songsongon itu amang pandita Sianipar, amang pandita Purba, amang pandita Hutasoit, naung paradehon parsyajaran sekolah sabatta. Di batama mamasu-masu hita saluhutna. Tarlumobi tudamang dainang nasetotong mangihuton jalan membagihon parsyajarata sekolah sabaton. Manang di dia pehita maringanan kami sahalinai mandok mauliate tu hita saluhutna. Kami sian Advent Batak Ministry mandok tu hita saluhutna. Horas. Horas majalah gabi satu hatta mapasauton pas horas nang pasugabi.